Kiambo tekeno kwa eno onzo no kango wa Kongo dentotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa nkundeno mono wa ntekolweno mbokelelo munazi na dia madi ya masamba manga sengeneno mono kikilondo yatoma kuza kudisunzula mndinga ya kikongo awe kakaluna mavimpi mono kikilo kwa kumuna ngolo za nzambi utakutuvana umoyo tuvutu ilifunda dia matondovo tuna mavimpi oyeno kwa we nuna mavimpi Gizidi dia kampasi voto mokena kaka mamundingeto yaki kongo ndinga kudivuila ndinga ntieto ndinga nkuluzeto kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvidi mbuta wao yeto kongo tuvovelanga ngizidi mpasi vo yaluyuvula ntete yaluyuvula kinalwa kalavo lo lutatuluka munanzwa ngudi yako yosedi yako nanzwa sedi yako anleke kunanzwa ngudi yako anleke ngudi ambuta sedi ambuta kwa nkaka kwa onso kuna kaka asansukila nkiamalongi kikilu bavana mana masala o muntu wako atemu lumbu une malongi mo kadi omono madi ya masamba manga sengenena malongi mamosi ya bakanga kwa papami kizeko kitimoku mvana onga ovo malongi kwa nikikilu mvimba mama na kanti kemika tukanga muntu ameko elongi diantete kanza isanga mwana me vo utiswa kaka oyaka la kabaki liko katula mnanzo wako zayanga kubaka diaka longo lwange mosiko kulongo lanzole kaka okwenda kadi munabaka yaka lavo yangemosi mpasi kulongo lanzole kaka okwenda o yeno lumzai santete yeno ambuta za wantu malongi momo malongi kikilu malongi kwa mvimba vo malongi makutu vano wonga mpasi kaka vuto tatoma diata muna ntungia ina twatulukanga kadi omuntu aonsono unempila ni antuluki wanka kalembama otulukili kwani kanti walemba na ankaka vobe kalanga ngase nzambo telele mpunza wana wantu aonsono ntubuanga kanto mono walemba makomea tulukila imalongi oyovo ilongi papane kanza isanga ntagoza onsono kaka umwaname avo yimitiswa kaka oyaka la kabaki likulo vwanda nzomosi zayanga kubaka dia kalongo lwange mosi ukulongo lwanzole kaka okwenda ilongi dio diantete elongi dia nzole ejo umwaname zaya esimbe ntengo kadivo kuze simba ntengo ko kavena yakala okuzola kadi ke yakala di mosiko dizolango onkento wa molo zayo simbe ntengo zayo vata wampe mwana mpe baza isanga vo zayo vata molo kwandi molo kwa miyakala imalongi momo katoma kunza isanga wao kwa yeno lukunda andanga yeno pilusone kantete nkia malongi lwa bakanga kwa ngudi yako kwa sedi yako kwa nkakaku kwa sedi anleke kwa sedi ambuta konso kuna kaka wasamtukila nkia malongi bavana mana kikilu masala mnantua kwa temu lumbu kemeka tukanga kulusoneka yuwao idina vo lusoneka kikilu keluvani vo velevo kiambo tekiako manga sengenena vana mpemvuti una mono nzela wa yeno ikulu lomba volusoneka lukayana yeno kiambo tekaka lukuza vutulanga emvutu wa nani lusisi langazi yeno pelusoneka nkiamalongi lwave wa munakileke muno kyaki umalongi mama na menaka kokuntwa lusoneka yoyo ngeli